Добро пожаловать, уважаемые... Hoş geldiniz, sevgili dostlar, seyircilär. Biz isteeriz selämlamää sizi halklararası diskusiyasını, angısı olêr forumdan sora "Global krizisi. Bizim kurtuluşumuz birleşmektä". Belki siz bu oluşu bilersiniz TikToktan ya da başka kendi dostlarından işittiniz. Belki siz forumu gördünüz. Ama halizdän büük amaç bizim için, neçin biz burayı büün toplandık, bu lafetmää görünmemiş olayı, angısı oldu, 150 dildä çevirildi. Neredä insannar, volontörlar bütün dünnedän toplandılar barabar, ani lafetmää pek büük soruşları bizim toplumumuzun büünkü gündä. Naşı olêr klimattan, naşı biz bir toplum olarak var nicä, angı çıkış yolunu var nicä bulalım bu kataklizmalardan, angıları olêr bütün dünnedä, ani biz yaşamakta kalalım. Kaldırıldı söz problemlerdä. Neçin biz bunu yapêrız? Nicä biz var nicä kuralım yaradıcı toplumu da, neçin bu bizim için önemli? Forumu baktıktan sora o kadar ürekleneriz bunu lafetmää. İsteerim sizi tanıştırmaa bizim musaafirlerlän. Onnar tecrübesinnän paylaşaceklar, naşı onnar üürendilär bu forumda. Да, это правда. И сегодня у нас... Dooru bu. Büün bizdä iki musaafir Amerikadan. Aleheni Mata. Aleheni o aktivist, o bir çevirici İspaniya dilindän, o bir investor. Bizdä büün Deni Nayt, o da hep ölä yatırımcı. Hoş geldiniz. Saa olun. Sizä ikinizä dä saa ol söleerim. İsteerim başlamaa bizim konuşmamızı ilk sorudan. Siz ikiniz dä baktınız Global forumu, kısacasına yok nicä bizä annadarsınız, angı konular sizi taa pek duygulandırdı? Belki başlayacez. Что меня больше всего впечатлило? Saa olasınız, bän isteerim sölemää, ani beni pek duygulandırdı bir iş. Вообще впечатлило то, как организован... Ani bu pek büük bir proekt. Nicä onun toplumu kuruşu büük hem dä gözäl. Var büük umutlar. Eer biz hepsimiz barabar toplanarsak, biz var nicä adımnayalım, lääzımlı adımnarı yapalım, ani yapalım yaradıcı toplumu halis. Я посмотрела вот все... Bän baktım filmi, hepsi bu filmleri, angılarını, nicä var nicä bizim yaşamamız gelecektä olacek. Kısa rolikleri baktım. Da düşündüm, bu bana lääzım. Bän isteerim orada olmaa. Bän isteerim geçmää o eni bir dünneyä, o eni bir topluma. O kadar beni duygulandırdı da bän sanêrım, ani bu halizdän var nicä yapalım. Da sadecä o için, o zaman, açan biz toplanacez. Ama eer biz toplanmazsak, yapmarsak adımnarı, gözäl adımnarı bu toplumu kurmak için, bana geler, ani biz lääzım savaşalım bu toplum için. Biz dä olmazsak, demäk ki bu bizä lääzım diil. Benim için pek büük bir oluş, ani bän lääzım annadayım pek çok insannara bu yaradıcı toplum adına. Bän sizinnän kayıl olêrım. Bän pek duygulandım o kaliteli videolarını, angılarını gösterdilär Global forumda. Onnar halis bu resimneri kafalarında uygulandırêrlar da onnar görerlär, nicä var nicä olsun bizim bir geleceyimiz. Da bän birkaç sekunda sandım, ani bän artık oradayım. Bütün bu tehnologiyalar kullanêrız. Sora forumdan sora bän düşündüm. İi, bän geldim geeri kendi yaşamama, deyelim, real yaşamama. Naşı biz lääzım yapalım taa öteyä dooru? Dooru mu, Deni? Hem büük sorular, angıları sizin için önemli oldu bu Global forumda? Да, я согласен. Bän dä kabul ederim herbir lafını Alehenenin, angısı ne kadar kuruluş durumu pek gözäl yaptılar, plannarı pek gözäl kurdular. Da bän sanêrım, ani bän dä isteerim ölä öteyä dooru hepsi olsun. Hepsicii birlik olunca bizä verer büük umutlar. Çünkü bän çoktan bilerim, ani hepsicii pek lääzım hepsini diiştirmää, ama nicä bunu yapmaa? Siz halis yaratıcı toplumda gösterdiniz, nicä bunu var nicä yapmaa. En büük duygu, angısı benimdän duygulandırdı beni, o, te o an bizi düşündürer. Ani bu diişikliklär diil lääzım beklesin. Pek belli, ani yaratıcı toplumu lääzım olacek her erdä hem her zaman pek gözäl. Bän beklämeerim, ne zaman taa hızlı bän olacam pay sizin toplum, bizim toplumumuzda. Ama şindi biz göreriz, ani vakıt başladı taa hızlı gitmää. Situaţiya gün-gündän taa kötüleşer. 5-6 stabil yıllarımız var. Bilersiniz mi, prosto olaceydı, islää olaceydı, eer bizim vakıdımız olsaydı. Ama şindi bu informaţiya lääzım insannar işitsin, gözäl hem dooru. Çok insan işidärsä bunu, bän bunu düşünerim, ani nicä taa islää bu insannara annatmaa lääzım, bütün faydalarını annatmaa. Savaşêrım sölemää taa çok faydalarından ilktän. Çünkü bu olacek pek enteresan herbir insan için. Kim dä istämäzsä bunu. Bän sanêrım, ani hepsicii isteyecek bölä yaşamak. Поэтому я стараюсь привлечь внимание к выгодам. O için bän savaşêrım annatmaa taa çok faydaları. Ama bän sanêrım, ani taa bir iki adımlarımız, ani bunu taa hızlı yapmamız lääzım. Biz yok nicä bölä raat bakalım buna. Biz bunu bir şeylär yapalım, taa hızlı lääzım insannara annatalım. O için bizim için bu pek acele hem dä hızlı olmalı. У нас осталось совсем немного времени. Bizdä kaldı pek az vakıt. Da o soracım lääzım belli gözäl bir notada bitirmää bu işi. Düşünün, nicä olacek pek gözäl, açan biz gelecez, ölä bir kuracez yaratıcı toplumu. İnsannar lääzım hem onu bilsinnär, hem bunu, ne kadar fayda olacek. Pek hızlı bunu yapalım. Taa gözäl bir gözäl umutlan yapalım bunu. Te onu bän şindi düşünerim. Ani taa hızlı lääzım bütün haberlemeleri yapalım insana. Siz dooru söleersiniz. Halizdän bu en gözäl sposob insannara annatmaa, nicä olacek yaşamak yaratıcı toplumun içindä. Bütün perspektivalarda, ani onnarın problemaları bitecek. İnsannar kimär kerä annamêêr bunu, zerä o kadar çok problemaları var. Onnar lääzım işlesin, lääzım soruları çözsün, arabasınnan, evinnän, uşaklarınnan, nereyi onnar lääzım gitsinnär, ne zaman, nicä, nesoy okula lääzım gitmää, universitetä, nicä vergileri ödemää, nicä ruba almaa. Bunnar hepsi pek, pek insannarı duygulandırêr. Ama açan onnar annayaceklar, ani var nicä bunun hepsini yapmaa taa hızlı bütün toplumnan, insannık için. Çünkü biz insanız da biz hepsimiz isteeriz yaşamaa. Biz isteeriz mutlu yaşamaa da biz var nicä sadecä düşünelim bu sistemayı, nicä bunu yapalım başka türlü, nicä biz yaşêêrız, onu diiştirelim da taa gözäl bir sistema yapalım. Neredä biz var nicä kendi imkannarımızı gösterelim, kendi istediklerimizi, bu ilk. Da bölecä dä siz sölediniz, ani bizdä var kısıtlı zaman, ama pek prosto, bu bir student alıştırması. То есть вы слушаете. Bän açan sesleeriz hepsi lekţiyaları, seriyaları, annêêrız, göreriz, halizdän nedän başlêêr. Da siz o zaman annêêrsınız, ani ekzamenä dooru taa hızlı savaşêrsınız, taa çok savaşêrsınız yapmaa. Siz bilersiniz kısıtlı zamanını da ekzamenä taa yakın olarak siz taa hızlı savaşêrsınız bir şey yapmaa. Ama bizim insannan da hep ölecä olêr. Biz lääzım pek hızlı yapalım, şindi bir şeylär yapalım. Biz lääzım toplanalım da pek dikkatlı kendim biri-birimizi sesleyelim, başlayalım çözüm aramaa. Zerä vakıdımız pek az kaldı. Bu da bu halizdän açêr bizä çok büük imkan. Biz başka korkmêêrız insannarlan lafetmää. Annayacek mı onnar bizi, annamayacek mı? Bizä sadecä lääzım annatmaa 8 milliard insana. Çekedin lafetmää. Biz halis isteeriz kurmaa gözäl bir dünnä. Lääzım bir şeylär yapalım. Pek az vakıt kaldı. Onun için sölämä kendinä, ani sabaa yapacam bän. Büün onnarı taa islää yap, sabaaya brakma. Hepsi insannara haberlä. Da bän sanêrım, ani bu gözäl bir dalga devam edecek. Давайте продолжим говорить об этом, потому что выгоды... Devam edelim bunnarı, bütün bu faydaları annadalım. Naşı var nicä insannara taa faydalı olsun. Поэтому было бы очень интересно... Bu iş için pek enteresan olacaktı üürenmää bu faydaları da ne kadar bizi üreklendirer bizim musaafirlerimizi. Hangısı onnardan? Bän şindi sanêrım, ani bu baş bir temel para. Sanêrım, ani hepsicini koyêr aynı koşullara, verer hak, 60 metrekare ev bir insana verer, verer hak herbir insana saalıklı kalmaa. Фактически, действительно, всё предусмотрено. Fakt olarak görersiniz, ani hepsici yapılêr insanın iyiliini için. Ani biz çıkmayalım tüketici toplumun içinä, neredä paranın var büük gücü. O iş için biz göreriz, ani şindi bunun faydaları pek büük. Onnar herbir erdä, yaşamamızın herbir işindä faydalı. Pek büük, en büük varlıı bu insanın yaşaması. Da bän sanêrım, ani bölä bir işlemä insannar için pek islää gelecek. Benim için pek en ilk geldi. Для меня самое, что меня поразило, это система здравоохранения. Pek büük naşı beni pek duygulandırdı, o bizim saalıımız. Yaratıcı toplumu savaşêr toplamaa hepsini, bu saalıımız efektiv olarak gözäl olsun. Çoyu fakt, ani politikalar kableder para sadecä o zaman, açan onnar yapêrlar kendi işini, ama doktorlar kabledecek sadecä saalıklı paţientlär için para. Bän pek beendim, ani insanın yaşaması olacek bir numarada. Açan sizdä olacek bütün imää, okum, saalık, hepsicii eldä edecez. Bizim o zaman biz annêêrız, ani olacez pek gözäl bir gelecektä toplum. Biz gelecek için yapacez pek çok işlär. Da bän görerim, ani şindiki zamanda biz kaldık bir dalgada, bizim fikirimiz sadecä imää, para kazanmaa, nicä yaşamaa, neredä borcumuzu ödemää, naşı bizä lääzım. Ama biz bunnarı hepsini lääzım doğuştan eldä edelim. Bizim insanımız olêr bir koruyucu. Neçin lääzım bu kadar biz işleyelim, ani bütün bu iiliklär elimizdä olsun? Ama burada o kadar gözäl, hepsi bu faktlar, hepsicii bizdä var, tehnologiyalar var. Onnar bizä yardım edecek bizim yaşamamızı taa raat etmää. Bu benim için pek gözäl bir şey. Biz artık ölä bir seviyedeyiz. Neçin bizimnän paylaşmêêrlar? Neçin biz yapmêêrız biri-birimiz için taa çok? Naşı bizi durgudêr? Benim için bu, bilersiniz, pek gözäldi. Da bän annêêrım, ani bu sadecä bizä ait. Lääzım sadecä baryerleri yok edelim, angısı bizi karşı-karşıya koyêr, angısı bizi ayırêr. Yeah, let me, I want to echo just that. Bän isteerim eklemää, ani hepsi tehnologiyalar, angıları şindi var, da bu bizi pek sevindirer, umutlandırêr. Çünkü bän sanêrım, ani açan biz etiştiririz, hepsicii insannar haberleyecez, da geçecez öbür adımnarımıza. Hepsi bu tehnologiyalar var nicä olsun, başlasın işlemää. Da annêêrız, ani hepsi, birkaç bu tehnologiyalar var olduunu biz lääzım bilelim. Bu pek duygulandırêr bizi. Bän hep ölä isteerim bunun için sölemää. Bän kabul ederim, ani tehnologiyalar artık var. Bän isteerim sölemää, ani bunnarı var nicä kontrol etmää, görmää, bilmää. Bunu lääzım yapmaa kanuni olarak. Bu pek enteresan da bän sanêrım, ani pek çok insan görer, ani bu işlär var nicä olsun. Biz lääzım bulalım yol bu haberlemeyi insannara annadalım. Bän isteerim eklemää, ani beni pek duygulandırdı. Bän foruma katıldım. Araştırmada bän faktları araştırdık, faktları baktık, topladık. Siz görmediyseniz forumu, siiredin. Siz göreceniz herbir platforma, var nicä onu bakasınız herbir platformada, YouTube'da, Facebook'ta, bän sanêrım her erdä. Gelecäm, sadecä yazarsanız "Global krizisi, bizim kurtuluşumuz birleşmektä". Siz var nicä görersiniz bu video tehnologiyaların uuruna forumda da bakarsınız onu taa bir kerä. Bän pek duygulandırdım da şaştım, ani hepsi lafetti forumda, hepsi tehnologiyanın adına. Ayna, angısı gösterer sizin saalıınızı da annadêr, neyiniz eksik, neyiniz var, neyiniz yok. Biz yok nicä replikatorları söleyelim, ani onnar artık var, ama var tehnologiyalar, angıları var nicä artık yapsın, nesä sevdiin datlan su, vertikal fermaları var nicä annadayım, nicä su biz var nicä havadan üretelim. Da açan annadêrız, ani gelişmiş ülkelär, şindi var büük problemalar, ani ne suları var, ne dä eterince imeleri var problemaları, elektrikleri yok. Ama biz isteeriz sölemää, bizdä artık bu var. Bu bizdä var, bu problemalar diişti. Biz sadecä lääzım bunu restrukturaţiya yapalım da insannarın ellerinä verelim da bu statistikaları görelim. Eer nicä siz görersiniz, ani üretmää bunu üredämeersiniz dä, biz görer, inanmarsanız buna, bu statistikaları var nicä kendin siz araştırma yaparsınız, siz dä görersiniz. Lääzım oturalım da, kuralım da, annadalım biri-birimizä, nicä var nicä kendi toplumumuzu diiştirelim. Biz pek büük bir iş yaptık yaradıcı toplumun içindä. Biz opros yapêrız, soţ oprosları, bizdä var çözüm. Bizdä var nicä bunu lafedelim taa da çok, taa derindän bu temaları lafedelim ekspertlärlän birliktä. Bu pek kolay bir restrukturizaţiya. Bän dä hep ölä düşünerim, ani büük bu tehnologiyalar tutulêr. Çünkü bizä verilmeer. Çünkü biz şindi yaşêêrız yaradıcı, tüketici toplumun içindä. Da vermeerlär bizä bu tehnologiyaları yapsınnar. Onnar istämeerlär bu tehnologiyaları üretmää, zerä korkêrlar, insannar var nicä işsiz kalsın. Bir sürü tehnologiya insannarı brakacek işsiz. Da bu pek önemli bir moment. И для того, Te onuştan, ani hepsini kullanmaa bu tehnologiyaları, bizä pek lääzım diiştirmää bizim formatı, toplumun formatını, angılarında şindi biz asılı durêrız her ay paranın, para kazanmaktan yorulduk. Biz başka, biz bundan vazgeçmäzsäk, biz bu geçişi yapamayacez. Biz lääzım ki herbir insanın yaşamasını koruyalım. Nasıl siz düşünersiniz bunun adına, Deni? Да, я абсолютно согласен. Bän kayıl olêrım, tehnologiyanın var oluşu da biz, ani bilersin, onnar herbir insanı koruyacek, kurtaracek. Da bän düşünerim, ani bu bir büük şans. Çünkü biz bulunêrız şindi o ölä bir vakıtta, neredä var nicä taa bir şey yapalım. Bu olmaydı, tehnologiyalar yapılmaydı, o zaman taa da zor olaceydı. Belki hiç tä yapamayaceydık bir şey. Ama şindi bizdä artık hepsi var da biz sadecä lääzım informaţiyayı haberleyelim herbir insanın da başka bir, taa bir basamak atalım. Bunu yapmak için, bunu kurmak için. У меня есть ещё такой вопрос. Taa bir soru var. Birçok insan, açan biz lafederiz faydaları yaradıcı toplumun, açan biz lafederiz zarplata, ani olmayacek, olacek herkezin bir zarplatası. Bän bir yatırımcı, nicä olacek benim yaşamam? Olacek mı benim kendi biznesim ya da yapamayacam kendi biznesimi? Nicä siz bunu görersiniz? Nicä diişecek benim yaşamam ya da insannarın yaşamaları bu yaradıcı toplumun oluşundan sora? Ali Heni? Bu halizdän gözäl bir soru. Da bän isteerim sölemää, ani каких-то профессий даже избавиться. Например, вот birkaç meslektän biz var nicä kurtulalım. Bizä lääzım olmayacek resim yapannar, Может, они просто могут делать больше. Bilim adamnarı, belki onnar isteyeceklär taa çok yapmaa, yapsınnar. Gözellikle o eni toplumunda onda, ani herbirin olacek kendi eri. Ama onnar savaşmayaceklar. Açan isteyeceklär gitmää işä, ani onnarın para kazanması zor durumda kalmayacek. Olmayacek insanın, kısıtlanmayacek imkanı. Просто будет возможно. Sadece olacek taa raat. Deyelim, bendä artık var imää, bendä var hepsicii. Kendi uşaklarıma da bän hepsini yapabilerim. İsteerlär mi onnar, istämeerlär mi? Var mı onnarın bobaları, yok mu onnarın bobaları? Yaşamakta hertürlü olêr. Naş var nicä bän taa dooru yapayım. Bän isteerim genetik olmaa. Bän isteerim kosmosa uçmaa. Небо — это же не предел. Gök, onun pek büük imkannarı var. Ama nasıl olacek predprinimatellärlän? Onnar var nicä sadece devam etsinnär yapmaa te onu, naşı onnar isteerlär, beenerlär yapmaa. Eer siz predprinimatelsiniz, yapın bütün kendi sevdik işlerini. Siz şindi yapmêêrsınız onun için, ani bunnarı hepsini, ani siz beenersiniz dä. Siz sadece yapêrsınız onun için, ani lääzım bir şey için ödemää, vergileri ödemää, bir şey için kazanmaa, uşaklarını bakmaa. Da biz göreriz, ani Но в обществе ведь тоже место toplumun içindä predprinimatellär pek lääzım. Bizä lääzım sizin aaraştırmalarınız, sizin yapılarınız. Sizä mutlaka olacek er yaradıcı toplumun içindä. Bän sanêrım, ani te ne siz sölediniz, o pek gözäl bir şey. Benim için bu pek önemli. Ani insannar var nicä te onu yapsınnar, naşı onnar beenerlär, sevdii işini. O da var serbestlik, raatlık, te o, angısını getirecek yaradıcı toplumu. Herbir insan yapacek te onu, naşı onnar yapabilerlär, naşı onnar severlär yapmaa. Bän hiç düşünmeerim, insannar olacek pek haylaz. Onnar yapacek hepsini, naşı onnar isteer, da getirecek bizi eni seviyeyä. Herbirinin talantı var, herbirinin isteyi var, hepsicii geldi bu dünneyä bir şeylär yapmaa, bir şeylär brakmaa. Verin insannara imkan da yapsınnar da bir görecez, ne kadar gözäl işlär onnar yapabiler. Da bän pek duygulanêrım bu iş için. İnsannar var nicä yapsınnar her işi, angısını yapêrlar. Onnar hepsi talant. Onnar var nicä duygularınnan sevdii işini yapsın. Да, именно. А также я хотел бы Bän dä isteerim sölemää, ani bän dä düşünerim şindi, görelim, nicä olacek yaradıcı toplumun içindä, angılarında halis olacek bizä raat, güvenli. Siz hiç düşünmeyin hiçbir şey için, bir şey için diil lääzım düşünärsiniz. Zor problemalar kalacek geridä. Bölelikle siz güvenlik bir erdä. Siz korumadaysınız, hiç diil lääzım korkarsınız bir şeydän. Lääzım birkaç adaptaţiya periodu geçmää, da ozaman siz halis annayacınız naşı. Bän diil lääzım düşüneyim, naşı lääzım bän taa dooru yapayım. Bän belki bir şey üürenmää isteerim. Bendä ilerdän yoktu imkan bölä bir şey yapmaa. Naukada ya da başka bir erdä pek gözäl bir şey, açan birkaç iş bir erä toplanêrız. Deyelim, informatika hem dä bilim toplayarak bir araya, ozaman siz görersiniz, ne kadar büük iş siz yapêrsınız. Они могут защитить какую-то одну область, но им приходится изучать и другую, и это всё так быстро развивается. Onnar bir şey yaparkan bir sürü meslek aaraştırêrlar da üürenmeleri lääzım. Ama nicä onnar üürenämeyeceklär, zerä onnar lääzım kazansınnar para, bir sürü problem çözsünnär. Ama yaradıcı toplumun içindä onnar yapmayacek bunu. Onnar düşüneceklär sadece kendi sevdii işini. Predprinimatellär pek riskä alan insannar. Da onnar pek beenerlär raat davranmaa. Onnarın lääzım raat vakıdı olsun. Lääzım kullansınnar vakıdı. И они будут очень ценны. Dooru kullansınnar vakıdı. Onnar olacek pek paalı yaradıcı toplumun içindä. Yaradıcı toplumun içindä herbir insan pek paalı. Biz kendimiz bilmeeriz, ne kadar bizim talantımız var. Biz sadece lääzım talantlarımızı açalım, koşullar sadece elimizä versinnär. Yeter ki biz kabul edelim bunu. Neçin biz ozaman şindi kayıl olêrız tüketici format içindä yaşamaa da devam ederiz bu yaşamayı? Açan biz var nicä diiştirelim bunu. Biz sadecä lääzım başlayalım bir şey sölemää, haberlemää da insannarı durgutmaa. Bu üç etabı açan biz bunu büün lafedecez, bu üç etabı. Dooru. Çünkü çok insan söleerlär, pek islää, bu gözäl, ama bän 10 bin dolar ayda kabledecäm, ama söleyin, nicä biz kabledecez bu parayı, neredän biz onnarı alacez? Bilersiniz, o kadar çok insan düşünerlär yaradıcı toplumun adına diiştirmää tüketici formatı. Ama koşullar diişmeer. Var banka, angısı üreder para da havadan. Da sora verer bir sürü proţentä bütün bizim hükümetlerä. Bu nedir? Var insannar, ani taa söleerlär, bu bir prostluk, bu kötülük, bölä diil lääzım olsun. Bän sanêrım, ani forumda pek gözäl annadıldı, ani bölä bir şey var nicä yapmaa. Da önemli, ani insannar birlik olsunnar, da başlasınnar, yapmasınnar, gücü delegirovat etmesinnär te o liderlerä, angıları politikaları şindi tutêr şindiki formatı. Nicä, nasıl söleyeceniz? Nesoy adımnar lääzım yapmaa, ani buna gelmää? Ну, во-первых, İlktän, pek çok insan artık isteerlär bu ideyayı, ne kadar da zor olmasa bu, görünmesä onnar için bu ideya. Hepsi isteerlär bir iş. İlktän lääzım insannarı haberlemää, ani var ölä organizaţiya, var ölä proektlär, angısı bu sorulara cuvap verer. Lääzım sesimizi vermää ya saa tarafa, ya sol tarafa. Biz göreriz, ani bu diil o insannar, angıları var nicä çözsün problemi. Proekt o te bir pay, neredä biz var nicä bulalım onun çözümünü. Bu da yaradıcı toplum. Bizä, biz lääzım, ikincisi, biz lääzım sekiz temelin yaradıcı toplumun içindä konstituţiyaya sokalım onnarı. Orada çünkü halizdän bizim hakkımız yazılı. Bu konstituţiya herbir ülkedä, bütün dünneyä lääzım yazdırmaa. Da bundan sora biz başlêêrız realize etmää bizim adımnarımızı da kurmaa yaradıcı toplumumuzu. Есть ли что-то добавить? Дэнни, как вы понимаете? Bir şey istärseniz katmaa bir-iki laf, Denni, siz nicä annêêrsınız bu realizaţiya? Bän dä ölä söleerim, bän dä kayıl olêrım. Sadecä biz annadarsak bütün informaţiya insannara, sora da başlarsak politika etapına geçmää da sokmaa sekiz temeli herbir ülkeyä konstituţiya. Bän sanêrım, ani te ozaman biz taa hızlı başlayacez ürütmää. Dediimiz gibi, ilk etap pek zor. Ama bän sanêrım, ani sadecä biz başlarsak geçmää etaptan etapa, bizdä var pek çok insan, angıları tutêr bizi da yardımcı olêr bizä. Biz var nicä kullanalım büünkü politika sistemamızı büünkü bu proekti ürütmäk için. Bän sanêrım, ani var büük efekt, nicä kar topu, o yukardan aşaa açan düşer, hepsicii toplanêr. Bu dooru. Siz, böleliklän isteerim sölemää, ani eer biz istärsek diiştirmää toplumu, biz lääzım göz açımızı diiştirelim. Şimdincä bütün dünnedä hepsicii olêr, bakarsak yukardan aşaa dooru, bu prinţipleri lääzım diiştirelim aşaadan yukarı. Neredä biz insanız, yapêrız bu zaprosları diiştirmäk için. Da bunu var nicä yapmaa sadecä ozaman, açan biz toplanacez. Da insannarın işinä görä, angıları annêêrlar, şey yapêr, nicä büünkü bizim musaafirlerimiz. Biz var nicä haberleyelim bu insannarı da motive edelim toplanmaa, birleşmää. Lääzım annamaa, ani bu bizim kendi, hepsimizin proekti, bir proekt. Bu diil ayırı insannarın proekti. Da şindi bän sizä isteerim teklif etmää, bakarsınız bir video, angısında gösterer herbiri bizdän var nicä yapsın, ani naşı var nicä yapsın ikinci etapa geçmäk için. Важно, чтобы все 8 миллиардов... Pek önemli, ani 8 milyar insan üürensin da tutsun proekti Yaratıcı toplumu. Можно сделать? Nicä bunu yapmaa, nedän başlamaa? Annat yaratıcı toplumun kendi aylenä, dostuna, musaafirlerinä, kolegalarına, hepsinä, kimi sän bilersin. Paylaş informaţiyanı yaratıcı toplumun içindä, soţ baalantılarında. Var nicä yorum yazarsın videonun altına, yazmaa videoblog, yazmaa yorum da onnarlan paylaşmaa. Banner erleştir kendi saytlarında hem akkauntlarında. Soţ baalantıları daalsın bu informaţiyadan yaratıcı toplumuna. Herbir insan bu haberi bütün dünneyä yaysın. Bän işleerim büük grupaylan volontör, bizdä var belli akkaunt yaratıcı toplumu. Bän 60 yaşındayım, bän bir blogerim. Bän annadêrım kendi postlarımda yaratıcı toplumun için. Benim adım Gabo Kotsak, bän bir aşçı. Haberlemää bu ilk hem dä pek zor bir etap kurmaa yaratıcı toplumu. O için bän savaşêrım annatmaa yaratıcı toplumu herbir imkanda. Karşı geldiinä bir insannan, musaafirlerlän, hepsinnän. Herbir insan, angısınnan bän lafederim, isteer yaşamaa ölä bir dünnedä, neredä sevgi hem dä saalık var. Gez rubalarlan, angısında logotip var yaratıcı toplumun adına. Futbolka ya da şapka. Biz kullanêrız mayka, futbolka. Biz vereriz kartoçkaları, neredä saytın logotipi var. Sän her kerä trendtäsin, gelecän senin rubanda logo yaratıcı toplumu. Нам нужна только созидатель... Bizä lääzım sadecä yaratıcı toplumu. Созидательное общество. Yaratıcı toplumu. Установи знак в своём дворе. Koy kendi maalendä nışan. Koy arabana bir nışan yaratıcı toplumu, kendi bisikletinä koy logotip. Надписью «Созидательное общество». Ну, это... Biz gezeriz bisikletlärlän, bu büük bir sposob, ani arabaya da yazdım yaratıcı toplumu. Da onun QR kodu var, ne, angısında insannar var nicä dokunup da kendi soţsetlerä çıksın. Bän tutêrım yaratıcı toplumu da her gün insannara annadêrım yaratıcı toplumun adına. Nicä görersiniz, benim arabamda da her erdä var yaratıcı toplumu logonu. Приветствуем вас из Нидерландов. Selämneeriz Niderlanddan sizä. Biz volontöruz da biz haberleeriz yaratıcı toplumu insanı. Koyêrız nakleyka kendi bisikletimizä. Halizdän Niderlandada bisikletlär taa çok, ne kadar insannar. Da bir düşünün, ne kadar önemli bölä annatmaa mesajları yaratıcı toplumu hem dä sekiz temel için. Ki onu neredä var nicä siz bu haberleri QR koda görä. Brak kendi haberini yaratıcı toplumun adına kafeynedä, doktorlarda, uçaklarda, neredä istärseniz. Biz büün Berlindäyiz. Biz çıkarêrız film yaratıcı toplumunda, italyan kafesindä. Biz annattık aşçıya proekt için da onnar pek istedi üürenmää. Bu ideya, angıları genç insannar gösterdi, ani lääzım eni bir dünnä kurmaa hepsi için. Bän bulunêrım şindi hirurgiyada, da biz burada uşaamnan iileşeriz. Üç aftadır. Küçücük uşaklar, var nicä yapmaa herbir adım, ani insannara annatmaa yaratıcı toplumu. Bilmeersin, neredän almaa maket mi? Bu soru da çözülü. Gir sayta yaratıcı toplumuna, maketini ayır, angısını sän beenersin. Yap hepsini, naşı bizim elimizdä var. Taa hızlı kurmaa yaratıcı toplumu. Сочиняй стихи. Kur türkü, şiir, küçücük videolar yap, mema, hem dä şaka da yapabilirsin yaratıcı toplumuna. Tualet kiyadında var nicä yazarsınız. Eer siz tutmazsanız yaratıcı toplumunu, bana dokunma. Yaratıcı toplumu herbir insan için. Haberlä dä haberlä. Da hepsi olacek islää. Если ты являешься владельцем Eer sän bir biznes müdürü, sän banneri yap, yaratıcı toplumun kendi saytında, kendi produkţiyanda logotipi koy, göster, nicä sän hepsi insannara savaşêrsın. Ну, так как я работаю в своём ателье, Bölelikle bän işleerim kendi atelyemdä dä herbir insana annadêrım kendi iş erimdän yaratıcı toplumu. En hızlı metod yaratıcı toplumu annatmak için bu media. Tok-şoulara katıl, podkastlara, haberlerä ya da başka bir programlara da annat yaratıcı toplumu hem dä onun faydalarını. Bu pek önemli, naşı bän var nicä yapayım kendi yaşamamda. Bän var nicä yapayım bütün insannarla. Biz hep ölä musaafirdik programa Storytime kanal Radio İtaliyada, neredä annattık yaratıcı toplumu. Sän hep ölä var nicä reklama yaratıcı toplumun için yaparsın stadiyalarda, gazetelerdä, dergilerdä, avtobuslarda, reklam bannerlerindä, televizorlarda, nicä erli hem dä her erdä. Gözäl bir haber. Soroka TV gösterer fragment, intervyu, herbir peredaça, proekt yaratıcı toplumunda. Taa çok yaratıcı toplumu kontentleri dä taa hızlı biz kuracez bu yaratıcı toplumumuzu. Logotip proektin yaratıcı toplumu lääzım olsun her erdä hem hepsindä. Herbir köşedä planetanın, onu hepsini lääzım tanısın. Это платформа, где каждый Bu platforma herbir insan var nicä işitsin, naşı ona pek duygulandırêr bir toplum içindä. Bu insanın sesi, da sadecä insannar yapêrlar bu diişiklikleri. Только вместе мы можем изменить. Sadecä barabar biz var nicä diiştirelim dünneyi, toplanıp biz var nicä yapalım dünneyi taa islää. Bän hepsini çaarêrım, dostlarımı, kardaşlarımı, kızkardaşlarımı. Pay alın bu gözäl proekttä da yapalım bizim yaşamamızı taa gözäl. Ol taa açık, kreativ da çıkart taa gözäl işlär dä annat, haberlä yaratıcı toplumu. Ama unutma, ani hepsicii kanunu olarak lääzım dooru olsun. Ne kadar taa hızlı biz yaratıcı toplumu kuracez, taa hızlı biz orada yaşayacez. İsteersiniz gözäl yaşamaa, hepsinä annat yaratıcı toplumu. Biz bir platformada topluyuz, yaratıcı toplumu. Da biz söleeriz, ani lääzım sistemayı diiştirelim, angısında biz yaşêêrız. Biz tüketici formada lääzım yok edelim da koyalım bir numaraya bizim yaşamamızı, insanın yaşamasını. Bendä var büük bir bayrak, da bän çıkêrım motoţiklä da bän onu kullanêrım, hem dä küçücük bayrakları. Bölelikle bän insannar görerlär yaratıcı toplumun adına lafederim. Marafon bu pek gözäl bir imkan, ani bütün kasaba üürensin yaratıcı toplumunu. really fall in love in this video. Но я действительно люблю это видео. Bän haliz beenerim bu videoyu. Потому что в нём показано так. Onun içindä o kadar gözäl çok insan gösterilerlär, angısı artık bir şey yapêr. Da o gösterer çok konţepţiya, angısını biz şindi annattık. Angısını Mark söledi. Bilersiniz mi? Bän görerim başka bir yaklaşım, angısına biz artık alıştık, sınaştık. Gidersiniz kimäsä da annadêrsın onun yannışlarını, gösterersin. Belki o sıra gelecek da bizä söleyecek, ama bu işlämeer. Biz gösterdik, ani biz savaştık hepsini, yaptık herbir bir iş. Biz yazdık politikalara, aktörlara, hiç kimsecik gelmedi. Da bunun kararı gösterer, ani lääzım insannarlan lafetmää. Lääzım sadecä görmää, naşı biz isteeriz yapmaa. O kadar çok insan bu dünnedä. Da bu o kadar sevinçli. Siz görersiniz şindi yaratıcı toplumu bütün dünnedä, herbir ülkedä, herbir erdä planetanın. Var çok insan, kim biler yaratıcı toplumunu. Bizä sadecä lääzım yayılalım. Lääzım annadalım başka insannara, ani halizdän pek kolay diiştirmää bu dünneyi. Это достаточно легко. Например, Bu pek kolay. Halizdän yapmaa büük gözäl diişikliklär diil, güç hem dä para birinci numara olsun. Ama insanın yaşaması büük pay alsın hem dä bir numara olsun. Da bölelikle bu büük bir örnek. Da bir pek lääzım şindi bunu yapalım. Lääzım paylaşalım insannarlan da yayalım kendi fikirlerimizi. Да, Дэнни, пожалуйста. Deni, buyurun. Это видео было потрясающим. Bilersiniz mi, bu gözäldi bir video. Bän baktım da gördüm, ani bütün dünnedä bu halizdän dä. Bu pek önemli. Ne kadar taa sık biz bu brendleri göstereriz insannara, taa hızlı da sınaşêrlar onnar onnar. Da bän sanêrım, ani o yapêr gözäl bir yol insannarlan lafetmää deyni. Bana bakarsanız, bän yapacam hepsini soţ baalantılarda, savaşêrım insannara annatmaa. Bilersiniz, açan bän başladım insannarlan lafetmää, birazcık duygulandım. Zerä insannara o kadar yalan çok söledilär. Ani onnar hiç istämedilär seslemää dä. İsteselär dä bu olsun, bu annêêrlar, ani bu bir lääzım savaşmaa, onnar lääzım bunu annasınnar. O kadar çok sölendi, o kadar çok gösterildi. Ne kadar taa çok bu brend olacek hem kulaamızda, hem gözümüzdä, bu yapacek bir alışkannık. Bän sanêrım, ani hepsicii bu açacek evimizi, kapılarımızı. Bu bannerleri açalım lääzım, insannar görsünnär bunu da, bu bizä yardım edecek, sanêrım. Больше мы слышим об этом. Ne kadar taa çok biz bunu işideriz ya da göreriz, demäk ki bu işleer. Bu insannar, ani halizdän istämeerlär dä işitmää bunu, genä nesoysa insannar gelirlär bana bir şeylär annadêrlar, nesoysa dooruyu, angıları benim yaşamam gözäl yapaceymış, benim yaşamam o kadar zor. Ama bu bir situaţiya standart olarak insan ilktän işidärsä dä, var nicä prosto sölesin, ani bän istämeerim bir şeycik işitmää, brakın beni raat. Sora bir kerä işider, iki kerä işider, üç kerä işider, 10 kerä işider, belki 11-inci kerä dä o yaklaşacek da annayacek yaratıcı toplumu ne kadar, ne demäk, o sesleyecek yaratıcı toplumun adına bir şey. Bunu yok nicä seslämemää. Çünkü elcem siz az bilersiniz bunun için, siz hep kadar bunu düşüneceniz. Prosto olsa, neçin bu adam lafeder benimnän bunu? Bän gözäl bir yaşamakta yaşêêrım. A sora da başlayacek düşünmää problemalarını, başlayacek aramaa Google'da yaratıcı toplumunu, nesoy biz çözümlär isteeriz sizä vermää, çok informaţiya gösterer, görecek. Da biz lääzım gösterelim, ani bu halizdän var nicä yapmaa. Da bilersiniz mi, bu kaçışların içindän, angılarına biz girdik, bizdä yok vakıt düşünmää, ani biz var nicä mi yaşayalım başka bir dünnedä yaşamaklan. Da biz lääzım düşünelim, ani taa kolay hem dä gözäl yaşamakta yaşayalım. Da bän düşünerim, ani pek önemli bir iş, ani biz annamêêrız, ne kadar bizi biriz. Biz büüdük bu sistemada, ne kadar, neredä bizi pek ayırdılar da biz şindi yok nicä annayalım varlıımızı, ne kadar biz insan olarak, ne kadar varız, büük varlıkız. Biz toplanarsak, düşünsenize, 10 milyonnar, üz milyonnarca insan toplanarsa da, yok ölä bir güç bizdän başka. Biz insanız, biz kendi gelecäämizä var nicä karar verelim. Biz var nicä koşulları koyalım, angısında biz isteeriz yaşamaa. Da pek önemli durdurmaa bütün liderleri, te o insannarı, küçük insannarı, angıları isteerlär sadecä yapmaa komfort yaşamalarını, kendi yaşamalarını, diil sizi. Bän isteerim Deniya sormaa. Nicä siz insannarı üreklettireceniz taa çok lafetmää bu iniţiativanın adına, ani bunu ürütmää taa ileri? Чтобы продвигать её вперёд. As far as how to encourage people, I think, Что касается того, Herbir insanı lääzım üreklendirmää. Bän sanêrım, ani annatmaa genä faydaların için. Siz lääzım annarsınız, ani onnar annêêr, naşey siz söleersiniz. Yok ölä fayda, angısını istämeer insan kabletmää. Yok ölä bir insan, angısı, siz sorarsınız ona, isteersin mi sän gözäl bir toplumda yaşamaa? Soru onda, ani var nicä o yardım etsin. Sän var nicä yardım edäsin ona, ani o inansın buna. Annatmaa bunu lääzım, bu birlik gücümüzü göstermää. Elcän biz toplanarsak hepsimizdän, biz, yok başka hiçbir şey, naşey biz yapamayacez. Yapacez pek büük işlär. Bu halizdän dooru hem gözäl bir prinţip. Bibliyada 11-ci glavada, Bıtiyada var bir istoriya Vavilon başnasında. Açan söledilär, ani biz büük bir başna kuracez taa gökä kadar, onnar başladılar yapmaa. Bu pek ahmaklıkça düşünärsäk, ama onnar yapmaa başladılar insana görä. İnsan, Allah dedi, ani siz birliksiniz, yok bir şey, ani siz barabar yapamazsınız. Bän sanêrım, ani hepsini şindi toplarsak, bu pek gözäl bir birlik, bir ideya yapacez. Hepsi isteyeceklär sekiz temeli, hepsi isteyecek yaratıcı toplumu. Toplanalım bunun için da görelim, nicä biz bunu kurêrız. And let's see it happen. Yeah, it's really true that Siz dooru söleersiniz, bu halis büük bir güç, birlik gücü. Это сила объединения. Я вижу это каждый день. Bän görerim her gün kendi yaşamamda, açan bän proekt yaratıcı toplumunda pay alêrım. Даже в этом круглом столе. Сколько людей Bu diskusiya, halklararası diskusiyalarında ne kadar insan toplandı bu video ürütmäk için. Biz bilmeeriz, kaç insan çevirecek bu videoları. Bän hiç onnarı bilmeerim, ama biz bileriz, ani biz hepsimiz biriz, bir amaçlan. Bu pek, pek önemli. Bu beni pek duygulandırêr, üreklendirer. Biz lääzım başlayalım bunu yapmaa. Lääzım bir şeylär yapalım, davranalım. Lääzım pay alalım. Bir sürü kapı açılacek önümüzdä. Da bilersiniz mi, bu halizdän pek paalı bir annayış. İsteerim sormaa sizä. İsteersiniz mi bizimnän paylaşmaa kendi bitki laflarınızlan? Да, я бы вернулся к тому, что Bän isteerim sölemää, naşey ilktän sölemiştim. Pek önemli. Hadi bütün informaţiya yayalım, annadalım. Sanêrsın, ani olmayacek, ama herbiri yaparsa azarcık, soţ baalantılarında nışan açmaa, nakleykaları, brendleri koymaa, bannerleri, herbir insan bir şeylär küçük-küçük yaparsa, hepsicii olacek. Da bän sanêrım, ani olacek gözäl. Pek gözäl bir video beendim, neredä var nicä, ani var nicä altı insana annatsın. Da bitki-bitkiyä biz altışar, altışar hepsi insannara var nicä gösterelim. Pek önemli, siz yapın kendi gücünüzdä ne varsa onu. Bakın ne kadar herbir vakıt, istediiniz zaman herbirinä, her kerä bunu söleyin. Bän sanêrım, ani bir gün bu insannarın gözleri açılacek. Elcän beenmärseydilär dä bu sizin sölediklerinizi, bilin, ani bu normal. Paylaşın onnan. Oturun, oturdun onnarın kalbinä bir iilik. Başka birileri gelecek, genä onnar söyleyecek, onnar çıkacek eni seviyelerä. Elcän siz kurarsanız bir sürü, ekärseniz bir sürü toom, bu toomnar büüyecek dä bizdä hepsi olacek. Да, Дэнни, спасибо большое. Это именно так. Saa olasınız, Deni, büük saa olun, bu halis dooru. Biz lääzım sadecä annadalım, herkez kendi sposobunu yapsın. Biz durgunmêêrız, açan bizä deerlär, ani biz kabul etmeeriz. Biz annêêrız, ani bu formata biz artık alıştık. sınaştık 6000 yılın içindä. Lääzım bizä zaman, ani diiştirmää bu kuruluşu. Bän isteerim sölemää hepsimizä, ani devam edin bişey yapmaa, durgunmayın, korkmayın, yapın hepsini, naşı var nicä. Zerä bizdä imkan çok var, da biraz vakıt ta var. Bän isteerim sölemää perspektiva olarak. Bir-iki yılın içindä biz var, lääzım bişey çözelim, angı yolu biz seçecez, ayıracez, naşı biz lääzım yapalım. Bu halizdän bir taraftan küçücük bir vakıt, ama 2 yıl, kocaman 2 yıl. Da biz var nicä halizdän çok işlär yapalım. Da biz var nicä bizä, bizim yaptıklarımıza hem dä birleşmemizä etiştirmää bütün 8 milliard insana haberlemää planetada. Bän isteerim bizim insannara sölemää, varsa sorularınız, yazın bizä. Var nicä herbir soruyu sorarsınız bizä. Herbir akkauntumuza var nicä yazarsınız. Siz görersiniz hepsini. Biz annadêrız saytımızı, adreslerimizi, neredä siz var nicä herbir sorunuza cuvap alarsınız. Yazın bizä, paylaşın bizimnän, baalanın bizä. Biz sevinecez sizä. İşittim pek gözäl bir fikir. Ondaydı, ani ne kadar taa çok insan toplanacek bu topluma, taa az biz, bir kişi taa az yapacek iş. O için bu halizdän pek umutlandırêr da biz halizdän var nicä diiştirelim dünneyi. Bän isteerim nışannamaa, ani bu proekt birkaç insanın. Bu proekt herbir için. Te onnar için dä, angıları taa bilmeer bu proekti, taa işitmedi. Ama o halizdän biri-birinä baalı herbir insan, herbir adam, herbir karı baalı. Da onnar gücünü toplarsa, biz diiştirecez, yardım edecez diiştirmää bu situaţiyayı. İsteerim hepsicinizä saa ol sölemää, ani bizimnän barabarsınız. Bizim dostlarımıza, musaafirlerimizä saa ol sölemää, Alehenä hem Deniyä. Bän isteerim saa ol sölemää Aleksandra, ani bana yardım etti sunmaa bunu. Hem dä tehnika grubuna da büük saa ol sölemää, ani onnar bizä yardım etti. Çeviricilerä saa olasınız, ani çevirdilär birkaç dilä. Saa olasınız hepsinizä. Da taa bir kerä dä isteerim sizä sölemää, görüşecez biraz. Saa olun sizä.